Sè patot ta' bisa tadâ' sè èkakanè sèra, rèng ghilâ. Sala alè ta' èkendhâi orèng, mon bâdâ rèng ghilâ, "Buru, dhâsa, dhâsa." Nah, nèka mon rèng ghilâ. Ya, bâdâ rèng ghilâ, buru. Kadhâng mon ta' rèng ghilâna buru, orèng sè buru. Coba, sampè' wa-towa pagghun ghilâ, lempo. Ta' kalambhiyân ojhân, ta' ojhân adâ', adâ' suhu. Berapa derajat Celcius, tadâ'. Lah, jhâlân, nih. Nah, nih, nih. Mangkana sampèyan mon terro tennang, ah. Ghilâ. Mangkana mon bâdâ orèng ghilâ ka Allah, ghilâ ka Rasulullah, dâri sakèng cintana ka Allah, cinta ka Rasulullah, maka dia akan mendapatkan kemerdekaan yang sebenarnya. Jadi, sampè' orèng wali kassa' para rabu, "Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Adâ' sossa, adâ' tako', adâ' sossa. Kenapa? Karena beliau-beliau merdeka. Karena sè èkacintai ghun Allah, sè èkacintai Rasulullah. Apapun yang mereka katakan, sudah tidak peduli. "Imshi fi tariqillah wa la tubali ahadan, fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha." Berjalanlah kalian di jalan Allah. Kamu itu berjalan di jalan Allah, jangan pedulikan apa kata orang. Ingat, setiap seseorang, setiap sesuatu, pasti ada yang mencintai dan pasti ada yang membenci. Muslim makè la pidato, Nyi Warda makè la pidato nga' ghellâ' ghuru. Ghulâ Muslim makè la pidato nga' nèka. Ta' kèra pacocok kabbhi. Ta' masalah, dhu arapa? Ma' yonjhâng. Ta' tarèma ma' ta' la pidato dhibi'. Ma' bâdâ rèng apidato dâi. Ma' adâ' ghântè. Tegghu' mèka. Ko' aroko'è è bâbâ. Mon ta' tao nyelatho, yâ. Bhender, bhender. Èngghi, jhâ' rèng-orèng ghun kadhâng tao ngritik, tao ngritik, tao ngritik, èngghi. Ingat, kenapa mereka itu membenci kita? Kenapa mereka itu memusuhi kita? Karena mereka tidak bisa melakukan apa yang kita lakukan. Mon sampèyan andi' kalebbiyan bhâi kabâji'na orèng, anapa orèng ma' bâji' ka sampèyan? Jhâ' kan sè ta' bisa berbuat seperti sampèyan. Polana sampèyan pas asorbanan, entar ka masjid, asolat berjamaah. Polana bhâjheng asolat berjamaah, malolo ta' bu-ambu, pas ngoca', "Huh, dhu dâ' emma'a." Yâ, ka masjid. Dhu entar ka pasar, dhu. Jhâ' ghel-bhâghel sampèyan ka sè ngoca'è, "Huh, dhu dâ' emma'a." Aro bânnè bâji' ka sampèyan, atanya, "Adâ' emma'a dâ' iyâ?" Padahal sampèyan èkoca'è, "Huh, patè' jârèya korang ajhâr." Sampèyan jhâ' ghel-bhâghel sè èkoca'è ghuru patè' bânnè sampèyan. Coba èdingngaghi, patè' jârèya korang ajhâr. Kan patè' sè korang ajhâr. Bânnè sampèyan. Ayo. Sampèyan kan sè nèka kadhâng, pegghel, patè' jârèya korang ajhâr. Bângo' bâca orèng. Bân ma' ta' pegghel, ma' pegghel jâ' bânnè ngoca'è engko'. Ngoca'è sapa? Patè'. Enjân patè', engko' sala apa rè, ko'? Ajhâlân-ajhâlân pas taburjuk ka cèlèthong sapè, pas ngoca', "Matan sapa mowang rè? Matan sapa mowang?" È dimma bâdâ mata mowang cèlèthong? Lah, lah, kan? Apa yang sudah hilang ndak usah difikirkan, cari suasana baru.